Puisi ini tergambar ada 3 terima kasih Bugis. Pertama, Ternapodo nalete pamasena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih Bugis yang kedua, Mamuare Malumo Barakaki Puan Marajai. Terima kasih yang ketiga, yang terakhir, Serikwamengi Nalite Pamalena lewat asewai. Dan yang keempat, ada suku di Sulawesi Selatan. Pertama Makassar, kedua Mandar, ketiga Bugis, keempat Pajung Diluhu. Puisi pertama, Sajak Musim. Barangkali angin dan bintang tak beri petunjuk, awan lepas dari tenggara, tutup pijar bulan, keru jendek berang oleh gemuruh bakanjara, sahdang tanpa seruling anak darah. Walenai kehilangan kecapi dan tempe, duka Teluk Bone dikabari kabut Toraja. Mengapa burung-burung gelisah menuju sarang? Adakah yang berubah pada pengembaraan dan letak semesta? Kesadaran adalah matahari, alamat matahari. Kesabaran adalah bumi, adalah bumi. Keberanian menjadi cakrawala. Perjuangan adalah pelaksanaan kata-kata. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.